Man, lakaw, maghiras sa taon kan hubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw, maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan hubileo. Kaiba si Jenny Balyeran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Maugmang hapon Pilipinas, sa inampong parte kamo sa bilog na kinaaban, maugmang pag-welcome po digdi sa programang Lakaw Maghiras ngayon na aldaw ning Biyernes. Pet sa 30 po kang bulan ng Mayo asin magirimbahan kita sa alas 3 ng pagkahapon. Ini po si Jenny Balyeran with of course Monsignor Crispin Bernarte. Maugmang hapon partner. Good afternoon, Jen. Good afternoon sa gawos na mga nagiinanjog sa tuya ngunyan. Opo. Mas Chris, kang nakalihis na simana, natukarta suman lain ng mga aktibidades, sa manunungod sa doktrina. Pero bago po kita, Mons Chris, magduman sa pagpapadagos, ngunyan na pagkahapon po kaya Mons Chris, igwa ng Grand Santa Cruzan, and tomorrow, igwa man po ng Flores de Mayo. Ano po, Mons Chris, ang pinagkaiba kaining selebrasyon? Okay. Pareho nang nangyayari ini sa laog kang bulan na Mayo. Although ang Santa Cruz ang pwede pang gibuhon minsan sa maabot na bulan. Ang Santa Cruzan iyon sarong magayon na debosyon na minaapod kan sa tuyang pakasabot pakamidbid sa krus kan sa tong pagtubod. Ang krus na pinaasa ni Kristong kagurangnan. Kaya yun yan dapat mamidbidan sa pagselebrar niya to kan Santa Cruzan. Bako initabing parada kan mga arena, okay, kan mga beauties diyan. Bako ining fashion show an Santa Cruzan sarong debosyon tanganing midbidon an importansya kang krus sa satuyang buhay, sa satuyang kaligtasan na ini nangyari dahilan kan tudok sa buot na debosyon ni Reyna Elena kang panahon ng ngunyan Santa Elena na kapismo dahil kan sa iyang katungdan bilang ina kan emperador, ginamit niya ang mga paagi, ginamit niya ang anuman na kapangyarihan tangani na mahanap so krus na pinakuang kay Kristong kagurangnan kang panahon asin nangyari ini. Kung ka ito minimidbid asin binibinerar dinidibusyonan ining mahal na krus na ini dahil kan triumfo panggana kang krus na ini. Bako sa ning madali so pangyari ka ini, nangyari ini sa paagi kan kang nakuha na itong manlain-lain na krus, nangyari ini sa paagi ng mga palain-lain na mga milagro na nangyayari. Kasi isa man nakaduot, nakaranido man sa krus na ini kang panahon, may mga naghihelang nauulian, palain-lain na mga benepisyo ang nakuha. Kaya ang pinakasentro ng God na punto kan Santa Cruzan, iyo ang pagbinerar, pagpahalaga, pagsamba kang krus dahilan ta instrumento ning kaligtasan. Ang dakulaon niyato na pagkukulang digdi sabiong ta pagkasala na okay. Ano po ito? ang mga nag-ipo kaini ang tinatawang kidoon sa mga sagala. Ayun. Nagiging kinabano na selebrasyon ini nararayo sa pagtubod. Kaya nga niyang kadakla na mga selebrasyon kaini, kaya nga ni imbelto ang simbahan. Sinda-sinda nagigibo. Kung sa mga organisasyon o grupo o barangay, na imbelto ang simbahan. Sa ruining aktibidad na relihiyosa na dapat mag-agi ini sa programa kan simbahan. Tangani maging parte ini kang inaapuntang programa kan ebanghelisasyon. Ayun, opo. So pagiging solemne po Mons Chris kan celebration, di man po mawara, as in di man maibas, so kahulugan kay ini po.
Tama iyan. Dahil kung hilingon tangon yan, ibang-iba ang dalaga. Karong nagiging kinabanon na parada dainaning pagirumdum kang krus. Yes. Tinatawag doon mga beauty queens. Tinatawag doon sa indang mga fashion. Naging fashion show ang lugar. Okay. So krus na dapat takwan ki atensyon yulugod an insignificanting marhay. Digdi sala ang pagselebrar kayan. Ayun. So yun yan sa Takrusan. Okay. Maduma naman kita sa Flores de Mayo. Go ahead po. Flores de Mayo. Saro naman yung debosyon na ini dedikado kay Santa Maria. Siya inaapon na Reina de las Flores. Nata Tamayo. Yun ang pinili niya tong bulan para sa iya. Dahil kung siya Reina de las Flores, sa summertime baga, na ang bulang kan Mayo, halos iyo ang peak kang summertime. Yaon dyan ang mga burak, yaon dyan ay hiling malain-lain na kulor. Kaya kinukuan niya to iyan bilang okasyon, tangani, girong dumon ang papel ni Santa Maria para sa tuya, ang reyna kan sa tuyang pagkabuhay. Sarok man ini, na enot ang Flores de Mayo bako tabing limitado sa mga aki sana na ang iba for the children only ang debosyon na ini ang iba nagpuhuna na dahil Aki lang. manood sa mga burak limitado sana sa kababaihan ini ining debosyon na ini para sa gabos tanganing midbidon ang kagayonan ni Santa Maria sa tuya. Ang burak simbolismo ning kagayonan, ang burak simbolismo ning kaugmahan, ang burak simbolismo ning pagpamuraway sa tuyang kagurangnan. Kaya si Santa Maria ang instrumento tangani madara ini sa satuyang buhay. Kaya ang tinatawang kidoon ang debosyon ki Santa Maria bako konsisay naman ng mga beauty queens o kaya siring man sa Reina Elena o Santa Cruzan bako man ining fashion show. Ayun, opo. So, maliwanag po sana di po kita malibong sa pagkasabot kang tunay na kahulugan kay ining duwang selebrasyon na importanteng selebrasyon sa bulan ning Mayo, di ba po, Mons Chris? Okay, so ngunya pagkapon Mons Chris medyo makaka-experience kita ning magabat na bulos ng trapiko dahil enta ngunya na alas 2 pa sana close road na po magpoon dyan sa Vel Amor subdivision papasiring po sa Astrodome kaya maggamit na muna kita ka mga alternatibong agihan na pwede tang agihan kusog man po yan sa abisong ipigbaluwas kang traffic management kang Legazpi City. Okay, so Mons Chris live man po girare kita sa tuyang Facebook page via DZGB News Online as sila sa tuyang mga parantabay pwede magpaabot po kan sa inyong impormasyon sa 0938-891-5475. Mons Chris pwede po mag-uro atras kakidiit para po mas nahihiling mi pa an sa imong yan, an sa imong kagwapuhan po Mons Chris. Medyo banga po Mons Chris na hiling mi sa screen pero very clear naman po ang sa imong laog po Mons Chris. Okay man sabi ko po kung kasabago kang nakaaging episode po kang sa tuyang programa na tukarta po itong pagsud sa ensiklika kang simbahan, di ba? And ini po ipagpapadagusta ngunya na pagkahapon. Go ahead po. Padagusta. So tawan tango na ki background tanganing mapadagusta kan nakaaging Biyernes sa kuyang nasambit na ang sa tuyang presenting Santo Papa si Papa Leon ika-14 so Leo XIV nagsabi na sa iyang pagpadalagan kan simbahan napatugmad sa mga basing katukduan kan inang simbahan lalong-lalo na ang manungod sa mga doktrinang pangkagabsan, social doctrines. Kaya yun ang tinawanta kiduon kang Biyernes na pinunanta na midbidon ang mga social doctrines na ini. Asin kita pag-adal nin sarong doktrina na ito nga ning nagingenot rerum novarum. Na tataramo na Latin ang rerum novarum kuning lisonta about new things. Manod sa mga bagong bagay-bagay. Iyan ang rerum novarum. Iyan ang titulo
kan ensiklika na pinaluwas ni Pope Leo XIII. O, tandaan niya to ang nagpaluwas kaiyan, iyo ang sinunda na pangaran kang presente niya tong Santo Papa. Pope Leo XIV, kunyan, ining pinag-adalan pa kang Biyernes Rerum Novarum, pinaluwas ni Pope Leo XIII. Asin, tinaukuso ano supetsa kan Mayo 15, 1891. Haluyo na. Alagad mga tugan, iyo ini ang fundamental na katukduan kan simbahan manungod sa modernong panahon. Asin, dai ini naluluba. As a matter of fact, iyo ini ang sarong doktrina na pinagikanan ning kadakol na mga ensiklika pa tangani na kung ano so pinaluwas ka ini, tinatawang paning doon sa presente niya tong pagkabuhay. Ining Rerum Novarum, pagkatapos ning 40 taon, sindan kimasunod na ensiklika na pinaluwas man ni Papa Pio XI, Pope Pius XI, ang ngaran kan ensiklikang ini na pinaluwas ni Pope Pius XI, iyo ang 40 ano. Tataramo na naman na Latin, 40 ano. 40 buot sabihin, ika-40. Ano is taon. So, 40th year after kang pagpaluwas kang Rerum Novarum, nagpaluwas man itong masunod na Santo Papa ning ensiklika na ang titulo 40 ano. Na nganing ipadagos itong magayon nakatukduan kang Rerum Novarum. Asin ining 40 ano, minabusol kang pagbakgo kan mga palakaw kan sosyedad. Mga modern ways kung paano palakawon, padalaganon ang sa tuyang modernong buhay na dai kita marayo sa basing katukdoan kan simbahan. Asin siring man ini an pusog na minakondinar sa pagkontrol ning diit ning kadikit na tao sa na may kapangyarihan tanganing padalaganon ang ekonomiya kang bilog na banwaan. So magayunon na ipinadagos ini kang 40 ano, ining katukdoan kang Rerum Novarum na nadagdagan pa, na-expand pa. So Rerum Novarum nagtaon ning ning doon duman sa mga kamugtakan kan mga trabahador kang panahon. So magayunon na reaksyon duman sa Industrial Revolution kang panahon. Simbahan ang nagtaon ning direksyon asin tamang pag-asikaso sa mga trabahador manungod sa justisya para sa inda siringman para sa ikakaray kang banwaan. Simbahan ang nagsagwit ka itong mga kaisipan kan mga komunista na nagkapiran tao sa pwedeng magkapot kang kayamanan kang kinaban. Kaya ang simbahan nagtukdo na minsan sisay na persona, individual, pwedeng magkaigwa ning pagsadiriman kan material na bagay digdi sa kinaban. Yes. Asin, Okay. kunyan, ipinadagos kan 40 ano, asin tinawang pa ning kadagdagan na paagi tangani padalagan kimarhay ang gobyerno o kaya ang banwaan. Nangunyan, iniminatukdo na bakong tama na ang ekonomiya kontrolan sana kidikit na mga taong makapangyarihan o mayayaman. Kaya, very kung temporary, minsan naluyo na ang katukdoan, bigbabalik-balik ang kansimbahan na epektibong marhay sa tuyang presenteng panahon. Tama po, Mons Chris. Magayon ng baga susunudan pati po, Mons Chris, pakatapos tawaning atensyon sa mga sulado ka mga trabahador. Nguya naman po, Mons Chris, ining kay Papa Pio. So, sa ekonomiya naman, di ba, dakulaon pating contribution ka mga trabahador sa pagpapauswag kang ekonomiya sa idman kita magduman, Mons Chris. Okay. So, ang duwangan, inanuta,
tinutukan takan Biyernes na nakaagi. Nguyan, alaw kita sa ikatulo naman na ensiklika. Padago sa inaapod naman ini ang titulo Pacem in Terris. Okay. Nakamo na naman na Latin, Pacem in Terris. Ang buot sabihon, peace on earth. Ini pinaluwaskan Abril 11, 1963 ni Papa Juan ika-23. Kaya garong kadakol na sa tuya ang makarelate Na. dahil inaabutan na ako mismo Naabot mo na po, Mons Chris. naabot na pagkasanto Papa kaini ni Jan 23rd. So ini nagtao ning duon sa katuninungan kang gabos na nasyon sa bilog na kinakban. Uli kang nanganganang tensyon kang kinakban yaong kay ito pigaapot ng Cold War kang Amerika as in Russia, dakol na mga iriwal, dakol na mga bagay-bagay na inaareglar. Kaya simbahan naman ang nagpaluwas ng katukduan tangani na ini matakbuhan ng kasimbagan. Ini nagpapahalaga sa diretso as in dignidad nin tao na iyuan madara sa gabos pasiring sa pagkasararo. Kaya simbahan kang tuminalikod na eleksyon giraray simbahan pinag-atake naman ng nagkaibang mga puwersa, ni kaibang mga sektor, mga ansimbahan da nagpopolitika, ansimbahan da namumulitika. Iyo ini ang sarong marayrahay na ehemplo. Kung dai mag-intervenir ang simbahan, tangani itukdo ang katotohan, itukdo ang katanusan, ang satuyang sosyedad, ang satuyang banwaan mapaparatan. Kaya kang panahon na ito, 1963, magayunon na durante kang pagkasanto Papa ni John the 23rd sa iyang tinakwaning doon ang katuninungan na kaipuhan sa laog kang banwaan. Tanganing dai magparairiwal ang palain-lain na mga banwaan na sarukman sana ang bagay na pinag-iiriwalan dahil iba kundi material na bagay. Yes, tama po. Tensyahan, nag-aaragawan ng propiedad, tangani na maging mas matibay sinda. Iyo bagay yan ang kausa kang kang gera. Gustong okuparon ning sarong makapangyarihan na nasyon ang parte ning sarong nasyon o kaya ang bilog na nasyon. Garo bagay yan sa tuyang West Philippine Sea. Iyo, sagkod mo yan maribok po, Mons Chris. Kaya, isa'y mambagatabi ang magsabi na bako ta iyan. Nahuyan yaon sa na dyan sa satuyang gilid na haranihon. Alagad ang nagsasabi na sa inda, huto harayuon. Tama po. Ang China, harayuon sa West Philippine Sea. Pagkatapos nagsasabi na sa inda dahil iyan. Iyan, sarong magayunon na ehemplo. Ano ang resulta? Sagkod kita, dahil kita namamatunong, napupurisaw kita. Kadakulaon ng nasyon, makapangyarihan, alagad yaon ang gabos na pang-api sa tuya dahil kita sarong sadit na nasyon. Kaya pagkakaigwan ng katuninungan, kung dai tawan ning katanusan an anuman na bagay. Iyo ini ang punto ng Pacem in Terris. Magkakaigwa ng katuninungan sa ibabaw ng daga kung irespeto niya to ang dignidad ng tao. Irespeto niya to ang soberanya kan lambang banwaan o nasyon. So, aron kaining sa tuyang ehemplo na West Philippine Sea, dapat igalang kan China ang sa tuyang sovereignty dahil anuman ang sa indang babasihan na ini sa indang pagsadili na yaon yan sa tuyang sabi kang mga gurang higuda. Yaon yan ang lugar na ini na iyon sa tuyang pinagsisiraan, pinaghahanap buhayan. Ngunyan gusto bawion sa tuya na sindaharayoon dahil
pig-apod sa nasudagat kang panahon na China Sea. Dahil kasi sa mga makapangyarihan, di ginararanan sa mga lugar na alagad, so tunay na kagsadiri, yaon dyan. Kaya dahil pwedeng baliwalaon ang dignidad niyato ng mga Pilipino, dahil pwedeng baliwalaon ang soberanya kan sa tuyang nasyon. Kaya ang puntong ini na linalaugan kan simbahan, bako tabi ining paglaog sa politika, dahil namumulitik ang simbahan, kundi pagpatama, paggibong moral, kang anuman na palakaw o panhiling kan sa tuyang katawuan, tanganing magkamit ning katuninungan ang sa tuyang banwaan. Iyon ang Pater in Terris, peace on earth. Yes. So, bagang Christmas, peace on Peace on earth. earth. Opo, may dakula po, may dakula ba Mons Chris na contribution ang lambang saro sa Satuya para ini pong pangapudan na peace on earth po talagang mapangyari, Mons Chris? Yan. At kapos kita kaini may katungdan na tawaning kasimbagan ang pangapuda na ini. Na kita maging mga peace builders. Okay. Kapos ining katungdan din sarong tawong may pagtubod na maging peace builder. Pakusa ng peace lover. Peace lover, pasilunon sa iyan. Pasilunon sa mahmuot kang huyang kan sa katuninungan. Kundi anapot, ano man ang ginibuta, ano man ang kontribusyon ta, tangani mangyari ang tunay na katuninungan sa satuyang lugar. Kay puhan tayo. Parang mo niyan, tapos ng eleksyon, kita gabos maging contributor, tangani ang katuninungan tunay na mangyari sa satuyang buhay. Natalikdana, lingawana ang anuman na mga mamundong bagay na nangyari bago o durante kan eleksyon. Tapos na naman ang eleksyon. Magkasararo kita tangani na padagos an anuman na aspirasyon ta, an anuman na magayon na kaisipan mangyari lugod. Iyan ang pagtauning belo sa katuninungan sa satuyang banwaan. So, bako sanang mag-wish, I wish I maging peaceful ang Pilipinas. Tama. So, dahil yan, kahulugan, na we are well-wishers na magkaigong katuninungan ang Pilipinas. Ang importante na kita magibo ning aksyon, ning hakbang na magkaigwa ning tunay na katuninungan sa satuyang lugar. Iyan ang pig-apon na peace builder, artist of peace. Sabi ni Papa Francisco sa Tuya, na lambang saro sa Tuya, maging artisan of peace. Para gibo, para himo kang katuninungan. Yes. Pag-usa na simply peace lovers. Opo. So, peace lovers, garma admire na sa kaya o sa katuninungan. Ang importante, na kita mismo ang mahingunga na magkaikwaning katuninungan sa tao ning banwaan. Iyan ang tinawaning doon ni Papa Juan ika-23. Kasi nangyayari, inuulit ko, sa pagmidbid kan dignidad kan sa kan lambang tao, iyan itataot ang katuninungan na iyan. Kung daita minidbid ang dignidad kan sarong tao, kung pigmenos tan sarong tao, na pig-abuso ta dahil ta mas maluya, mas makapangyarihan ang sarong grupo, dahil magkakaigwaning katuninungan. Yes, opo. Magayunan siguro po, Mons Chris, ko lambang saro. Yaon so isip na magiging parte ako ng pagiging peace builder, di ba? Di kita mai-involve to sa rason para magkaigwaning kariribukan. So sana po, ini pong pangapudan asing paliwanag ni Mons Chris, magtatak mismo sa Satuya na sa Satuyang pinag-eerokan, sa Satuyang palibot sa ilman kita, magkaigwa kita ning pagkasararo. And of course, daing rebook, di ba, Mons Chris? Pero mapadagos kita, Mons Chris, sa Satuyang pagbabalik. Batiun tamo na po, Mons Chris, sa imong magayon na sisteret. Si Ma'am Inds Bernarte watching. Hello po sa imo. Okay, hello. Good afternoon. Good afternoon po. And sa iba pa po ng mga pagbati as in mga reaksyones, mabasahon niyo po sa samuyang pagbabalik. Oras, 2:35. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for kids, mommies,
agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. This time check is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. United Home C-Tab. Basta C, C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa! Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmaksa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng panok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Okay, balik na po kita digdisa sa tuyang programang Nakaw Maghiras asina sa ikaduwang kabtang na po kita
nasa ikaduwang kabtang na kita kaining programa. Batiunta muna sa to yung mga parantabay. Good afternoon po sa mga nakatutok niyan, sa mga taga-barangay Bitaano Daapo, ang Mendoza family. Good afternoon po sa Indo. Hello man. And okay, si Mike Aquero and si Maria Elena Lorilla Bande. Hello po sa Indo. And okay, sabi po Digdimons Chris, okay. Ma'am John, confused lang ako. May I ask, Mons Chris, kung nababago ba ang doktrina kang simbahan kapag nagbabago maning pamayo kang simbahan? Mons Chris. Very good question. Very practical. Ang doktrina kang simbahan nakabase sa katukduan ni Kristong kagurangnan, nakagamot at sinapatugmad sa banal na kasuratan. Kaya iyan naapiktaran kang pagkambyo kan liderato kang simbahan. Okay. So, ang tuminalikod na Santo Papa, si Papa Francisco, ang sa iyang mga katukduan, intero na patugmad sa katukduan kan simbahan puumpa kan tinugdas ini asin ni Jesus na kagurangnan, asin pinamayuhan ni San Pedro. Hasta ngunyan. Kaya ngunyan si Papa Leo ika-14 ang sa iyang pangayag na ang sa iyang katukduan nakagamot sa dating mga katukduan kan simbahan. Kaya dahil nababago. Ang administrasyon, ang paagi, ang sistema, ang estilo nababago. Alagad ang esensya ng katukduan kan simbahan dahil nahihiro. Ayun, so malino po sabi pa Digdimons Chris, sabi ni 844, why not use the doctrine sa mga nangyayaring tensyon sa ibang bansa kung para po ini sa peace, Mons Chris? Yes, iyon ang ginagamit. Pero ang simbahan, yaon sana sa pagtukdo. Ayun. Okay? So, kung dahil sunodon, dahil magiginipot sa simbahan dyan. So sabi ko, may nakaumagin na hapot kang biyernes na tuminalikod. Ang sabi ko, ay makita ning police power. Ayun, Na iyo po. ang simbahan nagtutukdo, iyo ini ang mga dapat gibuhon. Kung salungat ang gibo kan tawo o kaya nin sarong grupo, dahil ang simbahan pwedeng habulon iyan asin tawan ning ano mo na pinalida. Dahil kaiyan ang simbahan. Ang simbahan yaon siya na sa pagtukdo kang katotohanan. Kung iyan, dahil sunodon, kan mga tao dahil magiginibo ang simbahan. Dumana iyan si simbagon sa ikaduwang buhay. Makatakot ito, Mons Chris. Iyo, parang ang dahiman ki po, Mons Chris, para mag-reinforce kang man. Kumbaga, nagiging giya lang kita para magtaong sa iyo. Tama po. Okay. Sabi pa Digdi, very helpful ang program nyo, Ate Jan, with Mons Chris. Instead of watching TV, sarado mo na, focus lakaw maghiras, dakol na ukodad ang mga aki ko. Wow. Okay? Thank you very much. Opo. Thank you so much po. Okay, sabi pa Digdi, okay, Ma'am Jen, may idea po kamo kung noorin po ang lubong ni Bishop. Okay. Yes, si Bishop Carino. I guess yaon na Digdi. Di ba Mons Chris sa Albay Cathedral? Yes. So pagayon magayon anapot na tanga ni matawan kita ning tamang impormasyon. Sige po, Mons Chris, go ahead Ang po. bangkay ni Bishop Nestor Carino, ang ikalimang obispo kan Diocese ng Legazpi, yaon yan pinagbibilaran sa Good Shepherd Chapel kang Cathedral. Asin, ang sa iyang lubong gigibuon sa Petsa 2 kaining kambulan na Hunyo sa Lunes alas 9 ang aga mismo sa Cathedral. Kaya inuulit ko, Petsa 2 sa Lunes na maabot alas 9 ang aga yan mismo sa Cathedral. Okay, naku ako Digdi Mons Chris schedule. At siyan pala nabanggi igwang Vicarial Mass, ang Vicariate of St. Gregory the Great. Okay, alas 7 ng pagkabanggi, and sa aga 31 alas 3 ng pagkahapon ang Vicariate of Saints Peter and Paul naman, and sa June 1 alas 8 ng banggi Vicariate of Saint Rafael de Arcangel. Ayun, so ipangadji ita po Mons Chris si Bishop Carino po. Okay, so padagos kita kan sa tuyang pag-adal manod kaining mga ensiklika kaninang simbahan na sabi ko na inaluluma sa lakaw kang panahon dahil ini talagang hinimo para sa
pag-asenso kang tawo, pagbuhay na matuninong digdi sa ibabaw ning kinaban. Yes, apo. Igwaman ba Mons Chris? Igwaman po ba Mons Chris ni ensiklika para sa pagtabang sa pag-asenso kang katawuhan? Yan ang isusunod na partner. Ayun. Yan ang, kung nasabi ko kasubago na huri niya itong pinag-adala na ensiklika na Pacem in Terris, pinaluwas ni Santo Papa na sabi ko, pwede na kita makarelate panahon na ito. Mas Yes. lalo ni ang masunod, inaapod na populorum progressio, ang pag-asenso kang kagabsan, kang katawuhan, kang banwaan. Asin, ang nagpaluwas ka ini, si Papa Pablo o Sixto, inaapod ta. Paul VI, asin iyo ini ang pinakaenot na Santo Papa na nakaabot digdi sa satuyang nasyon, digdi sa Pilipinas. Paul VI, pinakaenot na Santo Papa na nakatungtong sa Pilipinas. Asin, ini pinaluwas niya kan Marso 26, 1967, ining ensikliko na ang titulo Populorum Progressio. Tanganing makatabang sa pag-asenso kang katawuhan. O yan, hapo, kasubago. Tanganing makatabang sa pag-asenso kang katawuhan. Ini nagtaoning doon sa pangkagabsa na pag-uswag asin katanusan. Siring man, ang mahusay asin pantay na ekonomiya. Mahusay asin pantay na ekonomiya. Sa mayaman asin mga dukhang nasyon, tanganing mangyari ang pag-uswag kang gabos na katawuhan, lalong-lalo na itong mga nasa laylayan. O kaya, katukdoang kan simbahan, bako sarong nasyon ang pag-asenso, ang mag-asikat, kundi sabay-sabay. Bako na igwang nasyon na nakakalamang, asin igwang nasyon na mga naaapi. Bako yan, naladawan ang tunay na katukdoan ng mahal na Diyos. Bako iyan naladawan kan sa iyang kamautan. Kundi nakita gabos mahauwas sa kauripnan, asin kita mag-asenso sa satuyang buhay. Dahil man kita linalang ning mahal na Diyos, tanganing magro-ro digdi sa ibabaw ning kinaban. Tanganing na yaon sana kita sa purisaw. Okay. Kundi linalang kita para sa kaugmahan. Linalang kita para sa uswag kan sa tuyang sadiri, pag-uswag kan sa tuyang banwaan. Kaya, igwa kitang magayon na misyon, igwa kitang padudumanan. Alagad, kung ang dalagan o ang lakaw kan sa tuyang buhay, nagdidiferensya sa lunga, sa plano ning mahal na Diyos, iyan, pinapagirumdong kita kaninang simbahan. Kasabi nga ni Papa Juan ika-23, John the 23rd, ano ang sabi niya? Na ang simbahan is mater et magistra. Ang simbahan sarong ina asin para tukdo. Kaya ang sarong ina day man minatugot na nahiling an aki nagibo ning sala na dain niya sasawayon. Ina yan. Alagad ang inang iyan bako sa nasagkod sa pagsaway kundi matukdo kung ano ang dapat na gibuhon. Magistra. Kaya magandang sa iyang description sa simbahan, mater et magistra. Iyo ini ang punto digdi sa ensiklika man na ini ni Papa Paulo VI, Paul VI, na yaon ang simbahan sa dayaday na pagtao ning tamang motivasyon, tangani na kita mag-abante, kita mag-asenso sa satuyang buhay. Padayimang kita linalang ning mahal na Diyos, tangani magsakit digdi sa ibabaw ning kinaba. Yes. Dahil kita ma-confuse mga tugan, na permi kitang inaapudan, na kuguson ta ang krus. Iyan ang pangapudan sa tuya na mga nagsusunod kay Jesus na kaguranan. Kuguson ang krus.
Okay. Ang buong sabihin kang pagtugos kang krus, yan pag-ako kang anuman ng mga kasakitan, mga pagpalo, anuman na mga agyat, digdi sa tuyang buhay. Asin, paggamit kan mga oportunidad na ini, mga circumstansyang ini, tangani mapadagos ang sa tuyang paglakaw digdi sa ibabaw ning kinaban. Okay. Dahil naapakan kita sa kabilugan ng buhay, bako sa kamunduan, inaapudan kita sa kaugmahan. Maginito po Mons Chris na encouragement mo na kuguson ang krus pero kumbaga nangyayari po Mons Chris talaga sa buhay na literal po Mons Chris na dahilan sa pagtios sa mga na-experience sa buhay ninda aram may mga personang day aram kung paano makakaahon, paano magusog ang buhay, especially po sa mga nasa laylayan talaga. Paano po Mons Chris anong dapat naging inspirasyon ka mga tawag ito para Mons Chris kagustuhan ka sa tuwa digdi sa doktrina kang simbahan maging marhay po Mons Chris ang dalagan ka itong mga nasa laylayan? Okay. Na gapos kita tinatawan ng oportunidad naning ahon sa satuyang mamundong kamugtakan. Gapos kita tinatawan ng oportunidad na nganing makapagtrabaho. Okay. Kaya kita dapat maghigos na para lambang oportunidad na tinatao sa tuya. Bako na, halimbawa, namundag kita digdi sa dukhang kamugtakan na ini. Sasabihin ta sa diri, sagkod pa man, dukha ako ta iyo yan ang sa kuya nagina. Dinakulaan. Okay. Ito kitang oportunidad na tinataw araw-aldaw, aprobit saranta iyan. Dahil ta ang grasya ning mahal na Diyos, yaon permi sa tuya nagsusupay. Iyan mismo ang matabang sa tuya. Grace builds on nature. So sa paghigos, ang grasya ng Diyos, iyo ang matao sa tuya ng oportunidad tangani na magi kita na tawo susog sa plano sa tuya kang sa tong kagurangnan. To become the person that God wants us to be. Iyan ang pangapunan sa to. Inuulit ko na dahil man sa tuya ki linalang, dahil man sa tuya ki inapudan, tangani pagtios digdi sa ibabaw ng kinaban. Diyan, diyan sa libro ng Genesis, ano ang pangapudan sa tao? Increase and multiply. Ang bagay na ini mga tugan, dakulon hindi nakakasabot. Ang paguna kan iban, increase and multiply. Sige, sana kamong aki. Magpakarami lang. Ano ding mahal na Diyos, ako makitang mga orig na ang pag nag-ugbong ki-20, maugmahong kita. Hindi ka sarong ina, umaki ka ki-20, ano do kung maugmahong ka? Grabe. So, pako iyan, an increase and multiply na we increase and multiply in wisdom, we increase and multiply in goodness, we increase and multiply in all aspects of life. Iyan an gustong sabihin kang Genesis na increase and multiply. Bako ining limitado sa pangaki. Ano kayan sa mga daiman inapudan na mangaki. Kundi nag-aasenso ang buhay, increase and multiply na kita gabos na lang kaibahin, kalalaw kuning mahal na Diyos. We are all children of God. Itinaw sa tuya ang mga balaog, mga grasya, tinawang kita ning palainlain na mga charisms, mga talento, mga kadunungan, gagamiton ta iyan, tangani kita mag-increase and multiply. Huningon yan ang makamundo na mga pangyayari as in reality. So, sarap kitang hoben halimbawa, yaon ang gulping oportunidad na nganing umasenso. Pagkatapos, luminaog ka sa drugista, naging drug addict, o paano ka pa mag-increase and multiply ka iyan? Dahil na lang God. Dahil tayo ka mismo, ang kuminuntra kang plano ng Diyos sa imo. Yes. Sa imong so oportunidad na sumikat, bakong sumikat na maghambog, kundi umasenso sa buhay. Dahil na mangyayari yan. Naging kita lugod na liability kan sa tuyang banwaan. Dahil na kita pwede
mag-abante dahil na kita pwede mag-asenso. Kaya iyan ang pagiromdom sa tuya. Nagabos kita inapudan sa sa progress. Kaya populorum progressio. Na gabos kita sa banwaan, may oportunidad, may diretso na mag-abante, mag-asenso. Asin mangyayari iyan kung aprobit saranta ang mga pagkakataon. Na di kita madaog. Yaong kita ngunyan sa jubileo ning paglaom. The Jubilee of Hope. Iyan at sa tuyang sinisiliparan ngunyan. Na di kita mawaran ning paglaom. Na minsan sabihon ta na di pa minaabot na 20 pesos ang bagas digdi sa albay. Di kita mawaran ning paglaom. Mapanong kita ning kamunduan. Mas mahal pa ang bagas digdi sa albay. Bako, kita mawaran ng paglaom na mahalon ang kuryente ang charge kan aleko digdi sa albay. Dahil iyang kabus mga agis na, kundi maghihinguha kita kung anong tinatawang oportunidad aprovit sa ranta na madadaog ta pag-abot kang panahon an ano man na mapagbalong ini. Ang pangapudan sa tuya, mabilog ang sa tuyang buhay, mag-abante, mag-asenso kita, tadya nahihiling ang produkto kan sa tong paghigos, iyan ang imahen kang grasya ning mahal na Diyos sa tuya. Magayon na din reaction. Mons Chris kang texter ta si 844. Good afternoon po Ate Jen. Saro po ako sa patunay kang pigasabi ni Mons Chris. Kung baga, your choice, our choice, kung masti kita, natios kita. Malangani po ako, nagpadakula ako, kisyam na aki, binayaan po ako kang mister ko, tanang ibang bahay, pero choice ko na sikapon na maghanap buhay para sa mga aki. Malaangon yan, paggraduara na po si bunso ko. Oh, praise God, praise God. Yes. So sarong magayunon iya na halimbawa na motivate sa tuya. Opo. Dahil siya nakadaog ka itong uminabot na pagbalo sa iya. So, kung iba mataram ka di malasan. Tama. Tama sa pinahusga kan oportunidad sa tuya. Oo. Kung hihilingon ta ang mga pagbalo ngayang kadimalasan, dahil na kita makakaabante. Alagad kung hilingon mo na mga trials iyan sa buhay, ika makakaangat dahil taigwan ng oportunidad tangani iyan malabanan. Iyan sarong pagpatutuo. Thank you very much sa tuyang texter. Yes, opo. Na dahil minatapos ang sa tuyang katungdan dahil may uminabot na pagbalo sa buhay. Sabi kan iba, rimalaso. May nakabot na rimalaso sa buhay. Kundi hilingon ta ini na pagbalo, digdi inaapod an namimibidan inaapod ang resiliency. Okay. Kung kita patumba, kita dapat magtindog, maghingo, makatindog tulos, tanganing ipadagos ang paglakaw. Iyo yan ang nakakamibid kang grasya ning mahal na Diyos. Tapirmi kitang tinatawan ning second chance. After the second chance, my third chance, my fourth chance. So, naon dyan pirmin oportunidad na kita makapag-abante, makapag-progresa. Okay. Mons Chris, inabot na po kita ng oras. Actually, dito pa natapos, Padagos na naman sa mga abot sa mga abot na Biyernes. Sa bulan ng Hunyo. Mons Chris, isingit ko lang ining hapot kasi itong texter si 462. Good afternoon po, observation. Bakit po ang favorite color ng mga altar ng simbahan ay gold? What does it represent daw po, Mons Chris? Ayun. Again, mga very practical question. Pero of course, ini mga human expression sa human analysis ang gold pa susog sa mga kaisipan kan mga artists, susog sa mga kaisipan kan mga mga yaon sa filosofiya is representing God. So the color of God is gold. Okay. Pero bagang the color of martyr is red. Ayun. Dahil at nagpabulos kidugo. The color of the Blessed Mother is blue or something. So, iyan, manlain-lain ang
huyang kan the color of life is green. So, ang representation. Kaya gold ang perming nahiling ta because they say that it represents the color of God. Of course, tayo mang color and man. Kundi sa satuya sa makatawong panhiling, makatawong pag-isip, iyan ang satuya na dahil ta bulawan, mahal, makantidad, kikinta, kaya iyan kino ang representasyon. But I repeat, sagod sa nayan sa tuyang makatawong interpretasyon. Okay, thank you so much for that, Mons Chris. Mons, ano po ang sa imong mensahe sa tuyang mga parantabay? Baka may nalingawan pa ako. Go ahead po. Okay, so pagiramdam giraray ta sabi mo nga ni a partner ngunya na aldaw o kaya sagkod sa aga katapusan kaining bulan yaon diyan mahiling pa na naman an kadakol na mga posisyon kang sagala, posisyon kang mga muses, whatever, in the context of Santa Cruzan or Flores de Mayo, tandaan niya to na ang tunay na pagtubod bako ining mga material na show na ekspresyon ang dapat doonan kundi ang kahulugan ang Santa Cruzan, pagsamba sa krus, pagpahalaga kayan sa buhay. Ang Flores de Mayo, pagmitwid ki Santa Maria na iyo ang ina ni Jesus na kagurangnan kaya inaatangan niya to ning burak. Iyo yan ang tunay na ekspresyon kanduang debosyon na ini ngunya na bulan. Okay, salamat po sa mga nakaantabay. Ibahan girare nindo ang programang Lakaw Maghiras. Kami po uning Mons Chris sa masunod na Biyernes, Hunyo 6 na po. Digdi lamang po yan sa DCGB. Nakaibata sa Lado Technical si Kuya Nems Flora, sa IT si Jerome Martinez. Ini po si Jenny Matthew Bayaran. Sinini si Monsignor Chris Bernardi Jr. Kami po minapaabot ng dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa indong nahinanyong ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes ang sarupang edisyon kan programang Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdi sa DZGB. Always number 1. Always at your service. You died, Jesus,